Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, ихыркәшоуп амчыбжь, ираамҭоуп алкаақәа. Иҳаҩсыз амчыбжь еиуеиԥшмызт ҵакылагьы хырхарҭалагьы. Ишәаҳахьоу рацәазаргьы, ишәмаҳацгьы ҟалап, еснагь еиԥш. Иахьагьы ҳара ишәызҳархиеит ҳхатәы лкаақәа. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәҳардыруеит: аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилакы, ари ахеилак аусура ашьақәгылашьа. Аҳазалхратә еилакы алҵшәақәеи ауадаҩрақәеи дырзааҭгылоит ахантәаҩы актәи ихаҭыԥуаҩ Мсаус Тшамба. Аҳазалхратә пунктқәа русушьа аиҿкаашьа, мраҭашәаратәи ахырхарҭаҿы иҟоу аҭагылазаашьа ҳанҵамҭақәа руак аҿы. Аԥсуа қыҭа арубрикаҿы ишәҳардыруеит Гәдоуҭа араион ақыҭақәа руак аҭоурыхи иахьатәи аԥсҭазаашьеи. Убасгьы ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ. Иахьа Шьамтәыла аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргон еицырдыруа аҳәынҭқарратә усзуҩ ду, ар ргенерал алеитенант, ҳџьынџьуаҩ Уалид Маршьан Абаза. Уи игәаларшәара иазкны иахьа Аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакаҿы имҩаԥган алахьеиқәҵаратә митинг. Уи рхы аладырхәит атәыла анапхгара, адепутатцәа, ауаажәлар рхаҭарнакцәа, Уалид Маршьан Абаза иҭынхацәа. Уалид Маршьан Абаза Аԥсны изныкымкәа даҭаахьан, иуадаҩыз аамҭақәа рзгьы ижәлар дрылагылан. Шьамтәыла амаҵ азиуан. Убри аан иԥсадгьыл аганахь иаанижьуамызт, араҟа имҩаԥысуаз ахҭысқәа дрызҿлымҳан. Уалид Маршьан дыргәаладыршәарц азы, аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакахьы иааит аҳәынҭқар ахада Рауль Ҳаџьымба, уи ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа, Жәлар реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, ауаажәлар рхаҭарнакцәа, ҳџьынџьуаа. Араҟа имҩаԥган аинрал игәалашәара иазкыз амитинг. Уи ааиртит аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Беслан Дбар. Аԥсны дацәыӡит аҵеи лаша. Ҳаԥсуара дацәыӡит иеицырдыруаз аибашьҩы ду Уалид Амаршьан. Гәыла-ԥсыла зыԥсадгьыли зыжәлари ирзыҟаз, ахьԥшымреи ахақәиҭреи азы зџьабаа маҷымкәа иалазгалаз Уалид гәалсра дула иҭаҳцәара абра аԥсуа жәлар зегьы адшылара ҟарҵоит ҳәа сҳәар сылшоит. Агәаларшәаратә митинг аҿы иқәгылоз ирҳәон Уалид Маршьан дышпатриот дуз, аԥсуаа рзы иԥсы шиҭиуаз, ар рыԥхьагыла ӷәӷәа шиакәыз. Уалид Амаршьан игәра ганы дыззырклак, иарбан маҵуразаалак, ҭакԥхықәра ҳаракыла, шьхаруа ҵасла ишаԥу еиԥш, хьаҳәа-ԥаҳәада инаигӡон. Уалид Амаршьан ҳаҭыр ду иқәын арратә усқәа абырҵкал икылыршәаны рымҩаԥгашьа иақәшәоз апрофессионалк иаҳасаб ала. Ҷыдалагьы аԥышәа ду иман аԥшыхәратә усқәа рҿы. Хьӡи-ԥшеи згым Сириатәи Араб Республикаҿы ус баша-маша уаҩ дахадыргыломызт аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура аполитикатә усбарҭа аиҳабы актәи ихаҭыԥуаҩра. Маршьанаа реиашьара рыхьӡала ажәа иман Зураб Маршьан. Иара иҳәеит иахьа Аԥсни Шьамтәылеи дшаԥхаз аибашьҩы ӷәӷәеи аҵеи лашеи. Ҭабуп ахиҳәааит уи игәалашәаразы аиԥылара ахьымҩаԥыргаз азы. Абра агәалашәара ҟаҵаны, аиашьара ҟаҵаны ихаҵгылаз зегьы ҭоуп, акомитет аиҳабыра, аиҳабыра, Аԥсны иқәынхо зегьы Уалид бзиа дзымбо ҳәа дышәааӡам, даара иҭоуп. Иара сара иахьынӡасылшо, иашьцәа абра иааз, ҳашьцәа сара исылшо срыдгылоит гәык-ԥсыкала. Аҳәынҭқарратә усуҩ, ар раинрал алеитенант, ҳџьынџьуаҩ Уалид Маршьан Абаза згәы далсыз зегьы рыдышшыларақәа иаартыз ашәҟәы ианырҵон. Аҳәынҭқар ахада Рауль Ҳаџьымба идышшылара аанижьит ари ашәҟәаҿы. Фатима Гергиаԥҳа, Артур Каландиа, ҷыдала ҳалкаақәа рзы. Ҳазну амчыбжь азы ҳтәылаҿы имҩаԥысыз ахҭысқәа иаарылукаартә иҟоуп Аԥсны атәылахьчара аминистрра аԥҵоижьҭеи 25 шықәса ахыҵра. Уи иазкны еиҿкааз аныҳәа рхы аладырхәит ҳтәыла ахадара, аруаа, аибашьра аветеранцәа, аҳәаанырцәтәи асасцәа. Аԥсны арбжьармчқәа рышьақәгылара шымҩаԥысуаз аҭоурых далацәажәо атәылахьчара аминистр Мираб Кьышьмариа иазгәеиҭеит, 1992 шықәса жьҭаара 11 рзы аминистрра аԥҵаразы Аԥсны иреиҳаӡоу Асовет Апрезидиум иаднакылаз ақәҵара аҵак ду шамаз. Аминистр ҷыдала рџьабаа ахә ҳаракны ишьеит арбжьармчқәа раԥхьатәи ркомандаҟаҵаҩ Владислав Арӡынбеи аибашьра аветеранцәеи. Аԥхьаӡа инаркны, агвардиа инаркны иҟарҵаз ала ишьақәгылаз ар, иахьагьы ҳаҿуп ишахәҭоу ишьақәиргыло. Владислав Арӡынба Ари амчыбжь азы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба инапы зҵаиҩыз аусԥҟа инақәыршәан, Аслан Кобахьиа аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр имаҵзура аҟынтә ихы дақәиҭтәуп. Уи иҭыԥан министрс дҟаҵоуп Гари Аршба. На то, чтобы порядок в стране был бы и был бы на совершенно другом уровне, это задача самая главная, которая стоит перед вами, передо мной как руководителем государства. И мы встанем все вместе рядом и будем эту задачу выполнять. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрраҿы ҳазну амчыбжь азы иҟалеит даҽа еиҭакракгьы. Амилициа аполковник Родик Базба дҟаҵоуп Аԥсны аҳәынҭавтоинспекциа аусбарҭа еиҳабыс. Ари аҭыԥ аҟны Базба диԥсахит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ауаажәларратә шәарҭадара амилициа еиҳабыс иҟаҵоу Наур Смыр. Москва имҩаԥысыз жәларбжьаратәи аграаглыхра цәыргақәҵа иалахәыз ҳреспублика ахаҭарнакцәа идикылеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба. Атәыла ахада иҭабуп ҳәа реиҳәеит ииргаз аалыҵ ахаҭабзиара ахәшьара ҳаракны иахьаԥсахаз азы. Иара иажәақәа рыла, ари кыр зҵазкуа усуп ҳтәыла даҽазныкгьы аӡыргараҿы. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы аҵиаақәа аԥхасҭа ду рызҭо амармалташьтә птәы ахыԥхьаӡара акыр ирацәахеит ареспубликаҿы. Иара аҿиара, аԥырҟәҟәаара азҵаарақәа ирылацәажәеит амчыбжь азы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба имҩаԥигаз аилацәажәараҿы. Аԥсны аекологиа аинститут аиҳабы Роман Дбар инарҭбаан дазааҭгылеит аптәы аԥхасҭа иҟанаҵои анырҵәаразы еиҿкаатәу аусқәеи. Ари ҷыдала программа алхны ҳазықәԥозароуп. Иахьа ҳазҭагылоу аамҭа уажәшьҭа иахьшәашәархо иалагеит азыҳәаны, иара аԥсабараҿы, аплантациақәа рҿы, ашәырҭрақәа рҿы, абаҳчақәа рҿы аҟнынтә аҩныҟа еихо иалагеит, избан акәзар, иара иазычҳаӡом ахьҭа. Аҽаҵәахот, иаҳараӡак иалнахо ауаҩы дахьынхо ауадақәа, аҩнқәа, программас иҟоу акоуп, абри аҩны ихыҩналаз инарҵәатәуп. Ари зегьы иҟарҵара усуп, избан акәзар, иаҳҳәап, уажәы аӡәгьы урыҩнаҭа днеины ари аус изыҟаҵаӡом. Ихубалагьы ишьтәуп. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет 85 шықәса ахыҵра инарҭбааны иазгәарҭараны иҟоуп жьҭаара 17 рзы. Ари ахҭыс иадҳәалоуп аҵыхәтәантәи аамҭазы аҵариурҭа имҩаԥнаго ауснагӡатәқәа зегьы. Ҳазну амчыбжь азы аныҳәа шымҩаԥысуази ԥхьаҟатәи апланқәеи Аԥсуа телехәаԥшра апресс-центр аҿы имҩаԥгаз апресс-конференциаҿы дырзааҭгылеит аректор Алеко Гәарамиа. Аҽазыҟаҵара ҳаҿуп шықәсык аахыс. Еиуеиԥшым аҵаратә, аҭҵааратә хырхарҭақәа рыла имҩаԥаагеит ирацәаны афорумқәа, асимпозиумқәа. Абыржәшьҭа абас хәба-фба шықәса раахыс ауниверситет ушьҭа иуниверситетуп ҳәа уҳәар ҟалоит. Владислав Арӡынба, иаиааиз игәхьаа. Абас ахьӡуп Екатеринбург имҩаԥысуаз афестиваль аҟны ҳаԥхьахә ҷыда иаԥсахаз адокументалтә фильм. Ари акиносахьа аҭыхра алыршахеит Урыстәылатәи аҳәынҭқарратә кинофонди акиноеилахәыра Аҟәа фильми русеицура иабзоураны. Продиусерцәас иамоуп Николаи Бородачовеи Кьасоу Ҳагбеи. Сыгәы иаахәаз сахьцазгьы, иара акиногьы ахьҭаҳхыз, уи уажәшьҭа иҵегь ицараны иҟоуп афестивальқәа рахь, зегьы реиҳа ихадоу ауаа ишрыдыркылоз. Убриаҟара иҟәанданы, убриаҟара нас аҳәынҭқарра шәзыргылома, абри иҟаиҵаз шәзеиқәшьарқәа ӷәӷәоума, иалҵрыма, ишәылшарыма ҳәа азҵаара ҳарҭо, нас иҵәыуо, нас Аԥсны ҳцахьеит, ҳаахьеит, аха абыржәоуп ианеилаҳкаа шәызхеибашьоз ҳәа. Иахьа Шәача иаатит аҿари астудентцәеи адунеи зегьтәи рфестиваль. Раԥхьаӡа акәны уи рхы аладырхәит 40-ҩык аҿар еидызкыло Аԥснытәи аделегациа. Аԥсуа ҿар рхы ԥыршәараны иҟоуп афестиваль еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҿы. Просто, судя по всему, есть ещё один победитель. Присоединиться к нам. Иахьазы имҩаԥысуеит еиуеиԥшым ахҭысқәа, еиуеиԥшым усмҩаԥгатәқәа. Уажәы ҳара ашьапылампыл еизго акоманда Аԥсны ҳадгылон, ҩынтә ихәмархьеит, ҩынтә аиааира геит, иҟоу зегьы даара иаҳгәаԥхоит. адунеи зегьы аҟынтәи аҿар еизеит иахьа Шәача. Ҳгәыӷуеит, иалахәу аҿар рзыҳәан, ҳазегьы ҳазыҳәан ари хҭыс духоит ҳаԥсҭазаараҿы. Зегь даара ҳгәы иахәоит, ҳаҩызцәа егьырҭ атәылақәа рҟынтәи ҳарԥылахьеит, еиуеиԥшым аҩызцәа иҵегьы ҳарҳауеит ҳәа сгәы иаанагоит. Дасу иарбан хкызаалакгьы инапы злаку араҟа инарҭбааны, инарҵауланы информациа иоур ҟалоит, иарбан хырхарҭазаалакгьы. Аԥсны аконтрабандеи аҳазалхратә зин еилгареи ирҿагыланы ақәԥаразы аҟәша аусзуҩцәеи Галтәи аҳазалхратә ҟәша ахаҭарнакцәеи имҩаԥыргаз аусеицура иалҵшәаны, жьҭаарамза 5 рзы Гал араион иҭацәу аҩнқәа руак аҿы иԥшаан Қырҭтәылатәи зинда Аԥсныҟа иаагаз аминералтә ҵкқәа. Аиԥш зеиԥшу ахҭысқәа ртәы лассы-лассы иҳаҳалоит аинформациатә хархәагақәа рҿы. Иахьа ҳара ҳҽазаҳшәеит ари аус ҷыдала знапы иану аҳазалхратә еилакы аусура иаҳа инарҭбааны ишәҳардырырц. Аилак ахантәаҩы актәи ихаҭыԥуаҩ Мсаусҭ Шамба ҳаиҿцәажәараҿы дырзааҭгылеит рхеилак аҿаԥхьа иқәгылоу адҵақәа. Шәара шәхеилак амҩаду ианысхьеит. 26 шықәса рыҩныҵҟа шәа шәҿаԥхьа иқәгылаз аусқәа рҽырыԥсахуазма, шәҿаԥхьа иқәгылаз азҵаарақәа, адҵақәа аханатә ишыҟаз еиԥш иҟоума иахьа уажәраанӡагьы, мамзаргьы аҿыцрақәа алажәгалома есааира? Ҳәарада, сынтәа 26 шықәса ҳхыҵит, ари азныказ узхәыцыр қәра дуӡам, аха иара ҿыц иаԥшьгаз аилак азыҳәан, ҳәарада, ари рыцхә дууп ҳәа сгәы иаанагоит. Ари аамҭа иалагӡаны ҳаилак анапхгареи аусзуҩцәагьы ирылшаз даараӡа ирацәоуп. Иара ҳаилак аҿиара аетапқәагьы ус рхысра мариамызт. Еиҿкаатәын аинфраструктура, аштатқәа, еиуеиԥшым ауснагӡатәқәа мҩаԥгатәын. Убри зегьы аамҭа иалагӡаны, ҳәарада, иҳалҳаршеит ҳәа сгәы иаанагоит абри 26 шықәса рыҩнуҵаҟала. Шьыжьнаҵы аҳазалхратә еилакаҿы егьырҭ аҳәынҭқарратә усбарҭақәа иреиԥшымкәа имаҷуп аусзуҩцәа. Аилак ахантәаҩы излеиҳәаз ала, иҟоуп аоперативтә усурақәа рынагӡара зҽазызкыз, иҟоуп аҳазалхратә пунктқәа рахь ицазгьы. Ажәакала, аусзуҩцәа ԥсшьаха рымам. Беслан Цнариа аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилакы хантәаҩыс дарҭеижьҭеи мчыбжьқәак роуп иҵуа. Аҳазалхра ахырхарҭа уажә аԥхьа иацәыхараз ауаҩы дгәыӷуеит, инапы ианырҵаз аусқәа рынагӡара илшап ҳәа. Ара санааи, аҷкәынцәа еизызган, аиҳабыра иҟоу, сҳәеит, абас, абас, сара ари аструктура сатәӡамызт. Аха аструктура аус анауа, уа традициа ҟалап. Убри зегьы пату ақәсҵоит, исылшозар исырӷәӷәоит, ԥырхага шәысҭаӡом, аха аусура аганахьала иаҭаху ҳаизхәыцны, ҳажәҩахыр еибыҭаны, ҳхы-ҳҿы еилакны, еиҳа иҳабзиатәзар, убри ҟаҳҵап ҳәа срызнеин, ну, ишызбо ала, макьана срыдыркылеит. Ахантәаҩ ҿыц излазгәеиҭаз ала, аилак аҿы иалагалатәу аԥсахрақәа жәаҳәарада иҟоуп, уи аганахьала азгәаҭақәагьы шимоу ҳаиҳәеит. Беслан Константин-иԥа убри аан иазгәеиҭеит аԥсахрақәа ралагалара маҷ-маҷ ишақәнаго. Уи хықәкыс иамоу аилак аусура аиӷьтәра ауп. Аҳазалхратә еилакы ахантәаҩы аус зыдулатәу азҵаарақәа жәпакы данрылацәажәоз иазгәеиҭеит аилак аусзуҩцәа рзы иақәнаго аҭагылазаашьа аԥҵара шакәу. Апост аҿы игылоу аӡын ахьҭа дакуазар, аԥхын ани Ԥсоутәи апост, атерминал ус усгьы ижәбахьеит, Ашура Науа уи аҵагылара даара иуадаҩуп. Уи ҟамҵакәа, иашахаӡом ҳәа са исгәаанагара сымоуп, убригь ҳазхәыцуеит, ани Очамчыраҟа саан, ани апорт аҿы еиҳарак рацәоуп ирҭиуа. Убри асаб акранума аӡыхь неиуа, иара ауаҭах иахьыҩноу, даара аԥырхага ҟанаҵоит. Убри азын санааи, иаразнак санэпидемстанциа ҳәа, убра саан официалла ашәҟәы сзаарышьҭуеит, иҟасҵаша Убри азгәаҳамҭар иашахаӡом ҳәа сгәы иаанагоит. Цәыббра 17 1991 шықәсазы Владислав Арӡынба инапы зҵаиҩыз аусԥҟа инақәыршәаны иаԥҵаз аилак азакәантә шьаҭа арӷәӷәара ақәнагоуп ҳәа иԥхьаӡоит ахантәаҩы. Игәы иҭоуп уи аус ҷыдала знапы ианызаауа аҟәша аԥҵара. Ҳаиҿцәажәаран иара ҷыдала иазгәеиҭоит Урыстәылеи Аԥсни рҳазалхратә еилакқәа русеицура аганахьала аилибакаара шыҟоу, ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны реимадарақәа шдырҭбаауа. Аилак аҿы имаҷҩым аԥышәа змоу, кыр шықәса аус зухьоу аспециалистцәа, убри аан аус зуа реиҳараҩык аҿар роуп. Ҭакԥхықәрала зус иазнеиуа дреиуоуп Рауль Цкуиа, иара напхгара азиуеит аконтрабандеи аҳазатә зин еилагарақәеи ирҿагыланы ақәԥаразы аҟәша. Основными задачами отдела являются борьба с контрабандой и таможенными правонарушениями, защита экономических интересов Республики Абхазия, проведение оперативно-розыскных мероприятий по пресечению незаконного оборота через таможенную границу Республики Абхазия товаров, наркотических средств, оружия, предметов, имеющих художественную, историческую, археологическую и иную ценность. Отдел осуществляет свою деятельность во взаимодействии с другими структурными подразделениями Государственного таможенного комитета Республики Абхазия. Иахьазы аҳәынҭқарратә ҳазалхратә аилак аҟны еиҿкаауп хыԥхьаӡара рацәала аҟәшақәа. Аҳазалхратә еилакы Аԥсны аҳәаақәа рыхьчареи аекономикатә процессқәа рымҩаԥысшьеи иахылаԥшуеи, азакәан анагӡашьа иацклаԥшуеи усбарҭоуп. Аха уи анаҩсгьы аилак аусзуҩцәа рнапы иану аусутәқәа маҷым. Отдел занимается таможенным оформлением и таможенным контролем товаров, перемещающих через таможенную границу Республики Абхазии. Данные товары оформляются специальными таможенными процедурами, то есть это временный ввоз, это транзит, это, значит, реэкспорт, реимпорт. Значит, также данный отдел занимается оформлением таких товаров, как транспортные средства, то есть автомобили для личного пользования. Также данный отдел, он специфический. Почему специфический? Потому что здесь, значит, концентрируется в основном та работа, которую не осуществляют другие отделы. Аҳазалхратә еилакы иаҵанакуеит хпостки хпунктки, урҭ русушьа аиӷьтәразы Беслан Цнариа игәы иҭоуп асистематә ԥсахрақәа ралагалара. Уи ада ԥсыхәа шыҟам ибзианы иунарбоит ҳазҭоу ашықәсазы ашәахтәқәа реизгараҿы аилак инанагӡараны иҟоу аплан ишацәыхароу. Аструктура шыҟоу ала уажәы иаразнак зегьы харыбгалан ҿыц ҟасҵоит сҳәар, уигьы иашаӡам. Уи аструктура аус баша-маша иҟамлаӡеит, аус руан, иазгәаҭаны иаҭахыз зегьы усҟан, са сааиаанӡа иҟарҵаз уи уажә харыбгалан иҟасҵоит ҳәа сиашахаӡом. Сынтәа аҳазалхратә еилакы аԥҵоижьҭеи 26 шықәса ҵит. Иара анаԥҵаз хьӡыс иаман ареспубликатә ҳазалхра ҳәа. Еиҳабысгьы даман Руслан Гыцба. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра анеилга инаркны иахьа уажәраанӡагьы ари аусбарҭа амаҵ азызуа ирылшеит аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилакы ишақәнаго еиԥш, азакәан инақәыршәаны аус арура. Анапхгаҩ ҿыцгьы дгәыӷуеит, дзышьҭанеиуа ирылдыршаз аус иациҵап ҳәа. Асида Малиаԥҳа, Ельдар Дамиров, ҷыдала алкаақәа рзы. 377-ҩык аспециалистцәа аус ахьыруа ахеилак ҳтәылаҿы инанагӡо аусқәа маҷӡам. Улаԥш иҵашәо раасҭа еиҳауп иумбо, зыӡбахә аартны иумаҳауа ауснагӡатәқәа. Убри аан еиуеиԥшым аусураҿы ицәырҵуа аҭагылазаашьақәа. Иарбан усқәоу хадаратәла шәара шәнапы злаку, насгьы иарбан уадаҩрақәа шәусураҿы ишәԥыло? Ҳара ҳаилак ҩ-функциак мҩаԥнагоит. Ари афискалтә функциа, абиуџьет ахарҭәаара аус, анаҩсан азинхьчара, правоохранительная ҳәа изҿу, абарҭ афункциақәа ҳҿаԥхьа иадуп акодекс ала, убарҭ ҳрықәныҟәо, ҳбиуџьет ахарҭәаарагьы, азинхьчара аганахьалагьы абас аус адаулоит. Афискалтә ҟазшьа ахьымҩаԥаҳго, ҳәарада, ҳбиуџьет иалаҳгало аԥара уигьы маҷӡам. Абра жәымз рыбжьара миллиардки 200 миллион мааҭ ҳбиуџьет иалаҳгалеит. Ҳәарада, аиҵахарагьы ҳамоуп 300 миллион рҟынӡа, аха уигьы, нас, ашықәс нҵәаанӡа ихарҭәааны иҟаҳҵап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Аконтрабанда аҿагыланы ақәԥара, ҳәарада, абра иҳамоуп хәыҷык аиҵахарақәа. Избан акәзар, абри уаанӡа абри иацҵо ахәԥса ашәахтә аналаргала инаркны, абри аконтрабандала иаазго ауааԥсыра, ҳәарада, иаҳа ирацәахеит. Уи еиҳараӡак иаарго, ҳара излаабо ала, аҭаҭын аалыҵоуп. Аҭаҭын аалыҵ, арыжәтә џьбарақәа уҳәа абас ашәахтә хы рацәоу, хшәатәу атауарқәа роуп иаарго. Уаанӡа абас аҭаҵәах ҟамҵаӡакәа иааргозар, уажәтәи аамҭазы амашьынақәеи автобусқәеи рхы иархәаны, абас аҭаҵәахқәа ҟаҵаны ишаарго аҵыхәтәантәи аамҭазы иаабоит. Уажәааигәа уамак ҵӡом, Ԥсоутәи агәаҭарҭатә ҭыԥ аҿы ҳара ирыдаабалеит абри аҭаҵәах ҳәа сызҿу аҭаҭын аалыҵ ҩ-машьынак, абас 3000 пачка ахҭаз аҭаҭын, убри абас оперативтә информациагьы ҳаман, убри рзы аус адаулеит даараӡа ибзианы. Мрагыларахьтәи аҳәаа, мраҭашәаратәи аҳәаа рҭагылазаашьақәа еиуеиԥшӡам. Русурагьы, аҟазшьақәагьы даҽакала иҟоуп, аиԥшымзаарақәа рацәаны ирымоуп иахьынӡаҳдыруа. Убарҭ маҷк шәырзааҭгылар ҳҭахын, насгьы ауадаҩрақәа еиҳа иахьцәырҵуа, еиҳараӡакгьы изакәытә уадаҩрақәоу дара? Мраҭашәаратәи мрагыларатәи, ҳәарада, дара хатә ҷыдарақәа рымоуп. Ԥсоутәи аҳәаа ҳгозар, ари иаҳа зымч ҭбаау ҳазалхырҭоуп. Ара иҟалоит убас уахыки-ҽнаки рыҩнуҵаҟала 8000 машьына аниасуа, 50 нызқьҩык ауаа аниасуа. Ари аушьҭырҭатә ҭыԥ аихамҩа аганахьалагьы аус аднаулоит, сынтәа иаҳҳәап, аихамҩа аганахьала 100 000 инареиҳаны апассажирцәа агәаҭарақәа мҩаԥыргеит, убригьы абас абри аушьҭырҭатә ҭыԥ иадҳәалоуп. Цандрыԥшьтәи авокзал. Аибашьра ашьҭахь иара аус амуазаргьы, аԥхынра ара аԥсҭазаара еилашуеит. Амшын иахьазааигәазы ааигәа-сигәа ирацәоуп аус зуа акаҳуажәырҭақәа. Аԥсшьаҩцәагьы рхыԥхьаӡара маҷӡам ҳәа азгәарҭоит аҭыԥантәи ауааԥсыра. Аха уи аԥхынра, уажәазы ара иуԥыло амҩасыҩцәеи аҳазатә хылаԥшреи знапы иану мацара роуп. Абри ижәбо апункт еиҿкаан ҩышықәсеи хымзи раԥхьа. Усҟан еиҳабыс иамаз Алиас Хышба иажәақәа рыла, ари акыр иарманшәалеит есыҽнытәи агәаҭарақәа мҩаԥызго аинспекторцәа рус. Иахьа Урыстәылантә Аԥсныҟа иаауеит ауаа ныҟәызго адәыӷбақәа ҽнак хԥа. Афымца дәыӷбагьы бжьоуп, ҽнак ҩынтә. Иара аҩнуҵҟа адәыӷба иҭаланы аинспекторцәа имҩаԥыргоит агәаҭара. Ауаа ныҟәызго ада, арагьы ибжьоуп атовар мҩаԥазго адәыӷбақәа. Акыр шықәса аихамҩатә транспорт аҟны аҳазала аиқәыршәареи аҳазатә хылаԥшреи рыҟәша еиҳабыс иҟаз Алиас Хышба иахьа ҳтәылаҿы иреиҳаӡоу Ԥсоутәи аҳазалхратә пункт хада деиҳабуп. Ԥшәымак иаҳасабала ҳҭыхратә гәыԥ азы иара еиҿикааит аҭыԥан аекскурсиа маҷ. Абри аҭыԥ аҿы иахьа ҳахгылоу, амашьынақәа атовар аазго хгәаҳҭо аҭыԥ ауп. Рызегьы амашьынақәа абра иҭагылоуп. Аҭыԥ ҟаҵаны иаауп абра шәахьахәаԥшуа. Амашьынақәа адгыланы, ҳахьҭаԥшуа иҟоу, иаарго иаҳбаратәы аҭыԥ абра иӡбны иҟоуп. Арахь ҳахьԥшуа уажәы, иара адоформлениақәа ахьыҟаҳҵо, иахьа қьаадла зегьы ахьеиқәдыршәо, аҳазалхра иҟоу ахырӡбо иахьа аҭыԥ абри ауп. Анаҩс ҳара ҳамҩа хан аҳазалхратә гәаҭара иахысуа амашьынақәа қьаадла иахьеиқәдыршәо аҟәшақәа рахь. Ароуп амашьынарныҟәцаҩ аҳәааҿы раԥхьатәи алашара иаҵәа ахьизакуа. Иласу автомашьынақәа аҳәаа рахысразы шәҟәыла реиқәыршәареи ргәаҭара аҟәшаҿы есыҽны аус руеит ԥшьҩык аспециалистцәа. Уахи-ҽни змам аусура аиҿкаара мариам, аха ус шакәугьы аҭыԥантәи амаҵзура иахьынӡалшо аманшәаларақәа аԥнаҵоит аҳәаа иахысуа амашьынарныҟәцаҩцәа рзы. Ауаа уахынла иааиуа рус маншәалахара азыҳәан абра идыргылт атерминалқәа. Абарҭ атерминалқәа рҿоуп, нас, аԥарашәара ахьыҟарҵо. Абра қьаадла еиқәҳаршәоуп, иахьа документ оформление ҳа ҳазҿу рызегьы хымҩаԥысуа абри аҭыԥ аҿоуп. Нас ара иршәараны иҟоу инеиқәдыршәалак, абри атерминал аҿы иааины иршәоит. Уи аамҭа уамак ҳцәагаӡом, ԥшьҩык ахьтәоу рус ирласны иҟарҵоит, ауаагьы уамак иадхало иҟаӡам. Арҭ ажәақәа ирҵабыргуеит 20 шықәса инарзынаԥшуа автомашьынала аҳәаа лассы-лассы иахысуа Арам Абрамиан. Ну, они так быстро вот всё делают, законно, что всё, я даже не чувствую, как они быстро дают вот эти документы. То оформляются быстро, дают быстро. И никакой сложности я здесь не видел, всегда добродушно, законно относятся они, очень красиво заходим, заезжаем, выезжаем. Я здесь никакой проблемы не видел вообще никогда. Иласу автомашьынақәа рус мариазар, тоннала атауар зқәу амашьына дуқәа аҳәаа рыиасра иацуп ахатә уадаҩрақәа. Абри ижәбо ауада хәыҷ аҿоуп атауарқәа рыиагареи ргәаҭареи аус ахьымҩақәырҵо. Аҟәша ҿыц аадыртаанӡа аҭагылазаашьа акыр иманшәаламызт ҳәа азгәеиҭоит Алиас Хышба. Уи аамҭа рацәаны иагон, ара игәаҳҭон, иҳазгәамҭоз ҳацны ҳцар акәын, уа аҭыԥаҿы игәаҭараз акәын. Ари иахьа аҭыԥаҿы ихаҳшьҭуа Аҟәа иҟоу аинспекторцәа Аҟәа ицозар, Аҟәа инеины игәарҭоит, Гәдоуҭа инеиуеит. Иахьа абри ауаҩԥсы ииасуа изыманшәалахар азыҳәан ауп изашьҭаз убас отдел абри ахардыртит. Иара абри аҟәша аашәыртижьҭеи шәусура еиҳа иарманшәалама, иармариама, алҵшәақәа жәбома иахьазы? Ҳәарада, иахьа аҭыԥаҿгьы унеины агәаҭара иаҳа имариоуп, иахьа ара ауаа зктәын иақәызхо, иақәызҵо, иҵегь ауаа аҭахын, уи азыҳәан абри отдел адыртит, иаҳа иармариеит, ҳусгьы армариеит. Убри аан атауар маҷ аиагараан аҳәаа иахысуа амашьынақәа ргәаҭара мҩаԥыргоит аҭыԥантәи аинспекторцәа. Уи азы дара рнапаҿы ирымазароуп ртауар ахыԥхьаӡареи акапан изыршаҳаҭуа ашәҟәқәа. И всё мне указал в декларации, да? Конечно, всё. Всё до единого. Абас еиԥш агәаҭарақәа раан лассы-лассы аконтрабанда анааныркыло ҟалалоит. Аҳазалхратә ҭҵааратә ҟәша ҷыдала изызкугьы убарҭ афактқәа раԥыхра ауп. Буквально недавно была попытка вывоза с территории республики огромной, ну, большой партии сигарет в количестве 150 блоков. Они были спрятаны в багажном отделении. Вот сотрудники проявили бдительность, соответственно, мы этот материал составили, отправили в Сухум. Также двойное дно в машинах бывает, ну, поэтому мы работаем. И тачки бывают, проходят граждане, двойное дно делают, сигареты прячут, спирт завозят сюда некачественные. Вот в этом направлении работаем, развиваемся, показатели будем улучшать. Так что мы недавно сформированы и каждый день учимся. И в составлении материалов улучшаем работу, чтобы выглядели документы, которые мы перенаправляем и в прокуратуру, чтобы они надлежащим образом выглядели и юридически грамотно были оформлены. Еиҳа имариоуп уҳәар ҟалоит ашьаҟа уаа аҳәаа иахьахысуа апункт аҿы аҳазалхратә инспекторцәа рус, аха арагьы уадаҩрада изалыршахом. Абри ижәбо амыруга аҳәааҿы зымҩаԥгара ахәҭоу агәаҭарақәа ирыхәҭакзароуп, аха иахьа уажәраанӡа иара ахархәаразы алшара ҳамаӡамызт. Урыстәыла Афедеральная таможенная служба ҳамҭас иҳарҭеит. Абра иахьисо ауаа напыла иаарго ахәаԥшра армариара азыҳәан иманшәалоуп абри амыруга. Уаанӡа абри зегьы ртны асумкақәа гәаҭазар акәын, иахьа абри џьабаа дымбалаӡакәа иисогьы изаҳан имариахоит, аинспектор изаҳангьы имариоуп, абри амыругаҿы унарбоит иҭоу зегьы. Хынтә зҽеиҭны зыԥсахло 112-ҩык аҭыԥантәи аусзуҩцәа реиҳараҩык аҿарацәа роуп иахьазы аҳазалхратә гәаҭара Ԥсоутәи ахырхарҭаҿы знапы иану. Зехьынџьара еиԥш арагьы ауадаҩрақәа шцәырҵуагьы иааидкылан аҭагылазаашьа ҭышәынтәалоуп, иахьынӡалшо иманшәалоуп уҳәаратәы иҟоуп. Абас иҟоуп ҳтәыламра аҭашәаратәи ахырхарҭаҿы аҳазалхратә пункт аҭагылазаашьа. Хымԥада, арагьы ахатә кәамаҵамарақәа рыда изалыршахом. Аха амрагыларахьтәи ахырхарҭа иаҽҳарԥшуазар, Ԥсоу акыр еиӷьуп аҭагылазаашьа ҳәа азгәеиҭеит Мсаусҭ Шамба. Галтәи ахырхарҭа ҳахәаԥшуазар, ара еиҳарак, ҳәарада, оператив ҟазшьа амоуп. Аҭагылазаашьагьы ара Ԥсоутәи агәаҭарҭа ҭыԥ аҿы еиԥш, ашәҟәы еиқәыршәарҭа уҩыза аҭагылазаашьагьы ыҟаӡам, ишыжәдыруа еиԥш, Иахьатәи аамҭазы расоуп аекспорт Қырҭтәылаҟа иоуҳажьуа, аҳаза алаҳхуеит убра аҭыԥ аҿы, аха Қырҭтәылантәи арахь Аԥсынтәылаҟа, ҳәарада, закәанла азин иахьатәи аамҭазы иҟаӡам. Аха, ҳәарада, ауаа ахы иасо акы иармыргар ҟалаӡом. Уи абас хәыҷы-хәыҷла ииагоу, ииагоу, уажә ааигәагьы ижәбазар акәхап, боржом ҳәа изҿу арыжәтә џьара иԥхьакны абас анаҩсан аҭирахь абас иршьҭоу, абарҭ аметодқәа убра иаҳа иаҳбоит убри аушьҭарҭа аҭыԥ аҿы. Ара лабҿаба иаҳбоит, Аҟәагь ҳанхоит, егьырҭ ақалақьқәа рҿы, аџьармыкьақәа рҿы ирҭиуа ҳбагәышьоит, ҳәарада. Ара ус аидара мҩангага амашьына иақәҵаны ирацәаӡаны ииаргаӡом иаразнак. Абас изысҳәаз еиԥш, хәыҷы-хәыҷла атачкақәа рхы иархәаны, ауааԥсыра рхы иархәаны, ашьшьыҳәа ииаганы, абас апартиак ҟаҵаны, анаҩсан аҭирахь иргоит. Урҭгьы, ҳәарада, ҳархеиҩоит, иаҳбоит, избан акәзар, абас ирацәаӡаны, азакәан еилаганы ианиарго, ҳәарада, ҳкодекс излаҳәо ала, уи ахараԥса рықәҵахоит. Ахараԥса аӡбахә анаҳҳәа, ицәырҵуеит азҵаара: иабанӡаџьбароу азакәантә хырхарҭа аҳазалхра аус аҿы? Аҿыцрақәа ралагалара иахәҭоу, иахәҭаму дырзааҭгылеит аилак ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ. Ҳара ҳҳазалхратә кодекс 413 хәҭаҷ амоуп. Ари рыдыркылеижьҭеи 17 шықәса ҵуеит. Абри аҟнытә, ҳәарада, ари ашықәсқәа ирылагӡаны ҳара, ҳәарада, аус анаадауло иаҳбоит хәҭаҷқәак рыԥсахра шаҭаху, рырҿиара шаҭаху. Иҟоуп даараӡа иџьбароу ахәҭаҷқәа, иаҳҳәап, аштраф аныршәо, 200% аҟынӡа иршәо, убри зегьы ахәҭаҷқәа ҳамоуп, ҳәарада, уи иаҳа иагырхатәуп, убригьы, ҳәарада, аус адаулоит иахьатәи аамҭазы. Шәусура аиӷьтәра азыҳәан, еиҳа арманшәалара азыҳәан, иарбан шьаҿақәоу иҟаҵатәу, иарбан усқәоу иҟашәҵаша? Аусура арманшәалара, ҳәарада, ари есқьынагьы ҳазышьҭоу усуп. Раԥхьаӡа иргыланы аусура зырманшәало ари ҳусуцәа роуп. Урҭ рзыҟаҵара анбзиоу, аус, ҳәарада, иарманшәалоит. Убри аҟнытә, са сгәы излаанаго ала, раԥхьаӡа иргыланы аԥышәарақәа ҟаҵатәуп. Аԥышәарақәа аныҟауҵалакгьы урҭ иалуԥшаауеит иаҳа аус иазҟазоу, иаҳа аусура бзиа избо. Уи аусзуҩцәа аншәыдышәкыло акәу, мамзаргьы аусура апроцесс ахьынӡамҩаԥысуа акәу? Ҳара иҳамоуп ҩ-комиссиак. Раԥхьаӡа аусура иалаго ианҳадаҳкыло аттестациа рзаауеит, анаҩсан иара аусуцәа хышықәса рыла знык еизганы аԥышәарақәа мҩаԥаҳгоит. Абраҟа иазгәаҭатәуп аҳазалхратә еилакы анапхгара аусзуҩцәа рдыррақәа реизырҳаразы есааира алшарақәа раԥҵара ишазҿлымҳау. Убас аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы ирацәаҩуп Урыстәылатәи аҳазалхратә академиақәа ирҭалахьоу, аҵара хзыркәшахьоу, аусура знапы алаку аспециалистцәа. Ҳгәыӷуеит, здыррақәа ҳараку аусзуҩцәа русура алҵшәақәагьы есааира ирыцлалап ҳәа. Ҳдырраҭараҿы итрадициахаз арубрика иаамҭоуп уажәы. Аԥсуа қыҭақәа ҭызҵаауа, ржәытәи рҿатәи ҳтелехәаԥшцәа ирызназго Фатима Гергиаԥҳаи Ҭемыр Гогәыхиеи иахьа дәрыԥшьаа дуқәа сасра ирҭааит. Фидель Кастрои Никита Хрущови реиԥшҵәҟьа ирыдрымкылазаргьы, патула, ҳаҭырла ирԥылеит ҳҭыхратә гәыԥ. Ҭагалан ақыҭараҿы аусура еилашуеит, ааԥын иаадрыхыз рҽаҩра аҩныҟа иааргоит, аӡынра рҽаздырхиоит. Гәдоуҭа араион Дәрыԥшь ақыҭаҿы инхо Андреи Кәарацхелиа иҭаацәа рнапы злаку маҷым, ирааӡоит арахә, аҩнытә ԥсаатәқәа, ирымоуп абаҳча, араҟа иуԥыло ашәырхқәагьы маҷым. Ақыҭараҿы анхаҩы инапы злаку рацәоуп, аӡәы уидымԥшылакәа ухатәы ҽаҩра аҩныҟа ианаауго краҵанакуеит, иҳәоит анхаҩы. Аус ауроуп, ақыҭараҟны уаныҟоу, учқәа ыҟазароуп, уҟәыд ыҟазароуп, зегьы ыҟазароуп. Ухатәы аҩны иумазароуп. Џьара егьыҟамцәа иаахәаны акәымкәаны, уара утәы умазароуп, убас нас измақәамгьы ыҟоуп, иаҳҭахқәоугьы, урҭгьы инраҳҭоит, иара ҳаҳҭоит, егьырҭ убас. Аҩнытә ԥсаатәқәа амӡырхаҿы иҭакны ирааӡоит, уи зыхҟьо абна ахьыцқьам ауп, рҳәоит анхацәа. Акәытқәеи ашәишәиқәеи ааӡаны абна ианаго уи рыцҳароуп, иҳәоит анхаҩы. Иҳаҩсыз ашықәс азыҳәан 100 рҟынӡа иаҳцәыргеит абас абга хәыҷқәеи абга ссақәа ҳәа иҟоуқәеи. И сынтәа нас иакәыршан рызегьы асеткала иаҳкит. Изыжәбо нас иахьа иҟоу 120 рҟынӡа хыԥхьаӡарала иҟоуп ашәишәи акәти. Ҳамч ахаанӡа иҟаҳҵоит. Ирҿаҳҵогьы ахәаны ирҿаҳҵаӡом. Чқәариа иааҳрыхуеит, аҟаԥшь чқәариа ҳҳәоит, аҩажь ашкәакәа. Анхаҩы дазыгәдуны иҽаҩра ҳирбоит, ибаҳчаҿы иазҳауеит акивигьы, сынтәа уи аҽаҩра бзиа инаҭеит. Акиви лоза рымҳәои, виноградная лоза ҳҳәоит. Нас виноградная лоза акәзар, избан шпалерный зықәҳҵои, абеседка изаҳамҭа ҳҳәан, абеседкаҿы иаҳҭан, егьыманшәалахеит иара. Гәдоуҭа араион иахьаҵанакуа Дәрыԥшь ақыҭа идуу ақыҭақәа ирхыԥхьаӡалоуп. Араҟа инхоит 500 ҭӡы инарзынаԥшуа ауааԥсыра. Ақыҭа шоуп фҳаблакны, дара зегьы рхатәы џьабаала иаарыхуеит. Аамҭа бзиа ҳаиныԥхьаӡаз убас аԥсҭазаара бзиан иахьа. Аибашьра аамышьҭахь хәыҷык аиҵахарақәа ыҟоуп, аха ицәгьаӡам, ҳа ҳацхраауеит. Акрызуо, хцалак ихәы ҭахаӡом. Иахьа ҳгәы иҭоуп адетски сад ҳаргылап ҳәа. Ацхыраарақәа ашкол ираҳҭоит, ашколқәа, ҩ-школк аус руеит, џьара иҭоуп 145-ҩык, џьара 60-ҩык. Дәрыԥшь ақыҭа ахьӡ Аԥсны анҭыҵгьы инаҩхьеит. 1963 шықәса рзы ақыҭахь ԥсшьара ҳәа иааны иҟан Кубатәи ареволиуционерцәа рыԥхьагыла Фидель Кастрои Хрущови. Усҟантәи аамҭазы ақыҭа ауааԥсыра гәахәара дула ирыдыркылеит ас еиԥш иҟаз асасцәа даӷьқәа рқыҭа иахьаҭааз, ачарагьы рзыруит. Аԥсны сасык дааир, зегьы абри ааргон. Фидель Кастро аамҭала абра дыҟан. Ҭаркьыл Маҳҭаҳ аҭаҳмада бзиа дыҟан, иҩнаҭа рхәы ҟарҵеит. Хрущов, убас ирацәаны асасцәа заахьеит. Дәрыԥшь ақыҭа, нас, усҟан ачаи аныҟаз, аамҭа бзиа аныҟаз, ажь рыман, ачаи рыман, ажь аколхоз еилаҵаны ирыманы иганы авинзавод иарҭон. Иахьа урҭ зегь ҳамам, аха ҳахцалакгьы хәыҷык ацхыраара аҳәынҭқар имчалагьы акы ҳаҿқәоуп иҳалшола. Ақыҭа аԥсҭазаара иузаҟәымҭхо иадҳәалоуп ашколгьы. Гәдоуҭа араион Дәрыԥшь ақыҭаҿы иҟоуп ҩы-школк, урҭ рахьтә акы ҳҭыхратә гәыԥ аҭааит. Араҟа аҵара зҵо ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара рацәамзаргьы, аҵаратә процесс аанкылаӡом. Иахьеи уахеи ахәыҷқәа рҵарадырра иаздырҳауеит. Уажәы ҳамҩахыҵып ари ашкол ахь. Дәрыԥшьтәи абжьаратә школ иагқәоу рацәоуп. Ашкол ахәҭак аҿы асаркьақәа ҭам, урҭ шәаҳаны иҟоуп. Аҵаратә процесс акәзар, еиԥҟьарада имҩаԥысуеит, арҵаҩцәа рылагьы еизхоит. Аҵара аганахь ҳалацәажәозар, ҳацәгьаӡам, ҳабзиоуп, зегьы ҳаарылаҷҷо ҳаҟамзаргьы, ҳалҵшәақәа бзиоуп. Ҵыԥх иалҳаргаз ахәыҷқәа ракәзар, даара угәы иаахәаратәы. Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет иҭалеит ԥшьҩык, аӡәы аспорт аганахьала Москваҟа дыҟоуп. Асовет аамҭазы, шамахамзар, Аԥсны ақыҭақәа зегьы рҿы ачаи аадрыхуан, аха ари акультура иахьа имаҷуп иаанханы иахьыҟоу ақыҭақәа. Дәрыԥшь ақыҭаҿы акәзар, ари акультуратә хкы иахьа уажәраанӡагьы напы адкыланы ирымоуп. Имаҷзаргьы, ачаи хырхуеит. ачаи даара имаҷуп. Аҩны иҟаҵаны иҟоуп мини-фабрика хәыҷык, убри ихыхны ирҭоит, иаархәоит, убас ауп уажәы аԥыхьантәи изыҟаз еиԥш ачаи ҳәа акгьы ыҟаӡам. Аҳәынҭқарра иҟанаҵо ацхыраара иабзоураны, Дәрыԥшь ақыҭаҿы амҩақәа реиҭашьақәыргылара иаҿуп. Ҳәарада, ақыҭа ауааԥсыра рзы уи краҵанакуеит. Иахьа 6 километрак амҩа асфальт ҳазааӡом, аха иақәԥсаны абӷанҷ ириашаны иҟаҳҵоит ҳәа ҳаҿуп. Сынтәа ҳаԥхьаҟа абас 15-16 километр аҟынӡа амҩа ҟаҵатәы ҳамоуп. Ақыҭа ауааԥсыра аӡынра аҽазырхиара иаҿуп, иеиныргалоит рҽаҩра, иадыркуеит еиуеиԥшым ашәырхқәеи ауҭраҭыхқәеи. Индира Лакәиаԥҳа бзиа илбоит ауҭраҭыхқәа рыркра, сынтәа уи хкы-хкыла зегьы хылҩеит. Пырпыл, анаша, зегьы ҳарҭ иааҳархазоуп, иаахәан ихуҩыз ихәтәоит рҳәеит, шьоукы сыздыруам, уи азыҳәан акәзар ҟалап егьсықәҿио, иҳамоу зегь ҳа иаҳтәуп азыҳәан, ихаҳәу акгьы хтӡом. Рызегь ҳа иаҳҵоит. Абар, хышықәсоуп Алхас Кәарацхелиа ажь ааӡара инапы алакуижьҭеи, уи иалхны иара аҩы ҭаиҭәоит, иҳәатәуп сынтәа аҽаҩра бзиа дшазыԥшу. Ижәбо, ари иҟаланы иҟоуп. Абри аҩбатәи аурожаи ауп. Сынтәа иԥысшәар сҭахуп аҟазшьас ианаҭо, ноиабр, декабр азыҳәан ҳабацәа асы анлеиуа хәыҷык рнапқәа хшәаауа, асы зкажьуа аҵаа шыҟоу иҿырхон. Уажәы ари 10 мш, 15 мш ашьҭахь иҟалоит. Егьи иҟанаҵо ҳбап ҳәа убас сгәаанагара сымоуп, иҟалоит ҳәа. Аиашазы, Дәрыԥшь ақыҭа аԥшӡара ухнамхыр залшом. Ашьхақәа ирыгәҭылақәоу ари ақыҭа аҳауа зҩыдоуп, анхацәа ракәзар аӡәы идымԥшыло рхатә џьабаала ихандеиуеит. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, ҷыдала алкаақәа рзы. Уажәазы абри ауп, ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Аефир аҿы иҟан есымчыбжьатәи адырраҭара алкаақәа. Абзиараз, иааиуа мҽышанӡа.